Latum kam keklem hedi chephere chethirik onglo pu jo Nilip along abangke. Kedamtang Teron arong along abangke la nelitum aphan anta nangpajoin pon laplo BJP along di. Tangte la-an join tang laplo pute chonghoi si APHLC a-vote ongthu ret non puta monit ong ret. Lasi Pobitro kehai amale chejoin thu det noi pu lo-an avelo neli puji abangke. Pelangthu Piranso dolang kechejoinji he. Latum chejoin det non. VDC chairman. Oh, VDC chairman atum lapu chejoin det non. Anparke BJP thu hai sepo, anke hai thu khangjangpo, hai pemepo. Lalo ithelo lapen ke ethe neli rat aphan isi angko paklang kangtung lapulo. BJP atum jongsi nanglitum aphan 500, 600, 1000 pen nangnamji pulo tangte nanglitum kipudun nangji abangke arnisi along sika 20 hajira le nangpi noi sar pule nanglitum pudun noi. Arnisi 20 hajira pulote ningkan isi 365 days do. Anke 365 days into 20 rupees pulo tangte 7300 bak lepo. Anke 7300 rupees into ningkan 5 pulote into 5 po ke mati hodi. Anke 36,500 anbak inut nut a-voters atum ningkan 5 abha arnisi sika 20 ador hajira chelongji aron dolo.